Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini Firman bersama Pak Haji mancing di Galatama, Sugama, Soreang. Tetap stay tune terus ya di channel Sumber Jati. Gimana nih Pak Haji persiapan mancing untuk hari ini? Persiapan untuk memancing hari ini seperti biasanya kalau Galatama pakai aci kan sama batu karet. Itu saja kalau Galatama persiapannya terlalu banyak tempat, mudah-mudahan ada rezekinya di acara mancing ini. Udah lama sih nggak bisa rumah, udah 3 bulan 4 bulan. Oke, saya coba lagi mudah-mudahan ada rezekinya. Oke, jangan lupa subscribe Sumber Jati ya. Mantap. Oke guys, segitu aja. Jangan lupa like, comment, and subscribe di video guys. Bye. Alhamdulillah udah nyampe ke lokasi pemancingan Sugama Soreang. Saya pakai umpan kopi dari Sumedang. Mantap. Jangan lupa ya subscribe seperti ini. Mudah-mudahan ada. Amin. Peace.
kilo 250 gram untuk saudara induk lapak 23 3 ekor. Untuk acara hari ini Om dibuka berapa lapak? Dibatas sih ini minimal 16 karena kan lagi PSBB, cuman dari 16 tergantung dari peserta, ada yang mau full atau enggak, bebas. Kan kalau misalnya yang udah pemancing ini yang udah senior kebanyakan yang udah di atas 50 untuk sementara ini nggak ikut mancing karena kan takut juga ya. Cuman kalau misalkan setiap hari Rabu, Jumat tiket 400, kalau Minggu tiket 500. Dibukanya cuma seminggu 3 kali, nggak 2 kali. Karena kolamnya masih kecil. Cuma ya ini namanya hiburan mancingnya. Ya. Untuk umpan gimana Om? Umpan?
umpan di sini pakai artis, kalau banyak ongolnya ongol-ongol ya. Terus kayak pelet itu boleh. Cuman kalau umpan di luar itu nggak boleh. Nggak boleh ya. Peraturan di sini untuk sementara nggak ada cis-cisan, yang penting nggak main curang, karena darat ya nggak bisa. Yang penting happy ya Om ya. Ya, yang penting happy, namanya hiburan. Iya. Kira-kira ikan terbesarnya berapa kilo nih Om? Untuk sementara ini ikan terbesar di kolam di 11.8, 11.8, 11.5, 11.6, 11.4, tapi kebanyakan 11.2, 11.3, 11.4. Dan ikan besarnya kurang. Kemungkinan minggu depan kita isi lagi induk yang 11 kiloan. 11 kiloan itu biar ada persaingan ya. Ikan besarnya. Di sini kita lebih banyak main induk besar. Iya. Ya dulu Om, sekian ya. Terima kasih. Sambut lagi guys, mantap. Gimana bos sanggutannya? Awalnya lumayan bagus, alhamdulillah. Tapi belum dapat babon. Baru nimbang baru 9.35. Mantap. Nominasi. Karena satunya 10 kiloan. Ya, mudah-mudahan masih ada waktu ke depannya ya ada di sini. Oke. Mantap. Semuanya Mantap. Gimana Om? Tap.
250 gram untuk total induk lapak 23 24 ekor. Dari lapak 15 8 kilo 50 gram untuk total induk lapak 15 24 ekor.